How una dey? My name still be Ijeoma. I see una response to that last week review wey we do for Bukky book wey dey call To Love and To Hold. So this week, like my new staff wey start work, wey her name na Kikelomo for Bagos, she talk say this book dey very personal to the Bagos NG, because the person wey write the book na person wey we don dey collaborate, we don dey do things with, wey dem dey call Edify Yakusak. Edify no be just a friend of the brand, as e use talk am for body English, na my padi for life. From when she write her first book wey dem dey call After the Left for 2016. If una never buy that book, make una try go buy am. The book dey very, very sweet. One of these days, I even suppose do pidgin review for that book. But this her new book na short story collection, as in short, short, short story. And most of this story na things wey she don gist me about, maybe when e happen, we dey talk for phone, she go just tell me say, "Ah, this thing happen o." And now when I come see am for inside story, sometimes e go just make you laugh. Some of the story go make you cry. Some of the story go make you think. But my favorite of the story na the one wey dey call The Visitation. E talk about one company wey go, you know as all this company dey go retreat now. The man wey get the company talk say he wan tell them say he dey retire. So he say make him do am for retreat. He carry them go, wetin name of this place? Ikogosi. Make una no vex if I no pronounce am well. I no be Yoruba girl like that. Na so wahala start o. One of their staff na Oyibo. And you know say Oyibo dey like to touch touch. The person wey come dey carry them go, like the tour guide, tell them say, "Abeg, no be everything wey you see you go touch." But e be like say the Oyibo person no get the message on time. He come touch something. Na so he start to dey see ghost o. According to wetin one of them wey dey call Dele tell am. But when una read the book, una go understand wetin Dele tell am wey make am dey behave like that. Na so Dele come o, come dey gist one of the people wey no follow them go for the outing. Come drop one thing for the girl room. Na so the girl sef start to dey kolo. Na so the book take end. I come dey ask am later, say, "Why you come make the story end like that? Why you no tell us wetin happen to the girl?" Na say she kolo, abi na just, you know as we dey use talk about this juju juju matter for Nigeria, whether true true juju dey for all these places wey people dey go to do outing or wetin dey call am, tourism or excursion or retreat, you know, those kind of resorts. She come talk say e really happen o, but she no go tell me the name of the person because na person wey I know. The second story wey make me laugh and e come make me vex. You see this thing wey, you know, no be say e no good to dey kind to people, but you see all these beggars, sometimes make you no go do wey you dey help people, you sef go enter problem. E dey call the story A Little Kindness. When you get the book, you go read am. Na so this lady dey come back o from meeting. You know those kind yeye yeye meeting wey they go come dey call, dey say, "Ah, because you never marry at one age or the other, something dey do you, you dey select man." Na so that kind meeting the girl go. She come dey come back with vex, and na lawyer like me for the story. Now she come stop one place wey they dey sell corn o, and this roasted corn. So make she buy corn chop. Come see one pikin o, give the pikin 1,000 naira, make the pikin give am change. Before you know wetin, from nowhere, car supposedly hit the pikin. Na him the woman rush carry 10,000 naira give the pikin o. Say, "Ah, make you go treat yourself." As per say she wan help, you know, children make dem succeed. Wrong mistake o. Not knowing say that thing na scope. Na so somebody enter her boot with cutlass, she no even know. So one man come dey follow am, dey follow am with car. She think say maybe that one na kidnapper. She no know say that one na person wey even try help her, her ministry. Na so the guy just dey follow am o, the girl no gree stop. Dey follow am, dey follow am. Oma, even me, I come dey panic at one point for the book. But when you write the book, you go see wetin happen for the end of the book. You go find out whether the man catch am, or dem fight, or dem start to dey friend themselves. But na when you buy the book, you go understand wetin really happen there. The one story wey really touch me na Baby Blue Boy. You know say sometimes, when you see people wey never born, sometimes e no dey good to open your mouth dey talk rubbish if you no know their history. Because this pikin wey e be as if e dey easy for some people to born, e no dey easy for some people. And no be say anything happen to their papa or their husband or themselves wey be the wife. Na just be say maybe God dey use that thing to test them, or true true, e get some things wey dem suppose to do wey dem never do. Maybe to relax, make the pikin come. Na so dem come, dem don try to get pikin o, this particular couple for this story. Dem no see pikin buy, abi dem no see pikin born. No be buy. Na dem come go do IVF o. IVF na when doctor go help you get belle. If una no know wetin be IVF, that's why Google dey there. Make una go Google. No be everything I go dey tell una for Pidgin review. Make una go learn. Na so dem come go do IVF finish o. Come born pikin. As God take have dem, pikin come out. Dem come born girl. I no know wetin happen. This na so inside for that story too. E come be as if e dey give the pikin breast to suck. Pikin no wan suck breast. I no know how e take do o. She come sleep on top the pikin one day after she don tire. You know as women wey just born now, dem no dey too sleep because pikin dey cry, e wan suck breast, e wan make dem baff am, e wan make dem change pampers. Na so she sleep on top the pikin, the pikin die o. Na there kasala first start. So she no make the husband know say the pikin die. Then she come do something, come go their neighbor house wey don born pikin almost the same time wey she born. I no go tell una wetin she do, but something wey she do make her start to dey kill people. E come remind me of all these things wey I dey watch for one channel wey dem dey call ID Extra, wey dey DSTV. If una watch some of the things wey dey happen for that channel, una go understand wetin really happen for this story. Because if I tell una the whole story finish, una no go buy the book again. But the story na things wey dey happen for our society. If you check all this metro section of all these newspapers wey we get, na wetin dey happen every other day. So e no be like something wey na, hey, this never happened to me before. Na lie. But e teach me one thing, be say sometimes when you wan do people good, no do am to the point where you sef go enter trouble. From a little kindness, that story wey I tell una. Also, no matter how long you feel say you dey do something, you dey hide am, you dey hide am, the day wey fowl yansh go open dey come. E fit no open now o, but e fit open for your children born born. And na that one na im dey vex me pass. But na one book wey I know say una go enjoy, because everybody wey don review this book dey talk say the book make sense die. I wan make una buy this book. Una fit buy am for Book Chasers, una fit buy am for Masobe Books, una fit buy am for Roving Heights, Book Peddlers. Once una just put The Curse of Happiness, na im be the name of the book. As I dey rush to talk, I even forget to tell una the name. For internet or for Google, e go just show una where una fit buy am. But until I come una way next week, abeg, we start this campaign wey we wan reach 5,000 followers for Twitter o, for Facebook o, for Instagram, even for YouTube. Abeg, make una follow us buy our market. Make e no be as if every time this girl go just dey beg beg us to buy market for Bagos. But abeg, if una no buy our market, people no go know. As I dey talk before this thing come cut, abeg, make una buy our market, make una follow us for social media. And we go still announce this our road to 5K campaign. But till I come una way next week, make una dey well o. My name still be Ijeoma.